Bismillahirrahmanirrahim. Tinggi kepada pihak yang di bawah. Seperti lamun aya pertandingan antar kecamatan, hadiah usaha dibikeuna. Monya camat jeung camat deui. Minimal wakil wali kota. Itu minimal. Itu syukur-syukur wali kota atau gubernur atau wakil gubernur. Kalau pertandingan antar gubernur pasti hadiah ku menteri. Lamun hadiah ku antar menteri, perlombaan antar menteri pasti hadiah wakil presiden atau presiden. Nah, kita ini hamba yang mulia, walaqad karomna bani Adam. Sungguh Allah telah memuliakan Bani Adam. Maka hadiah itu oleh zat yang maha mulia diberikan kepada malaikat yang termulia Jibril, lalu dilanjutkan kepada hamba Allah termulia Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tepilah ka urang. Namun sayang, hadiah itu banyak yang tidak senang. Hadiah itu setelah dipegang dipicon. Hadiah itu tidak dinikmati. Hadiah itu tidak dipakai. Akhirnya manusia tersesat. Sampai ketika Nabi Muhammad Rasulullah SAW berdakwah, ningali orang-orang musyrik, Nabi lieur, jangar. Ieu jelema teh kunaon nya? Diajak ke sorga, mung. Diajak selamat, mung. Diajak bahagia, mung. Bahkan mereka cenderung kepada keburukan. Boga anak awewe, bunuh. Perjinahan, merajalela, bekina ribut. Nah, nyawa tertumpah percuma, berjudi, bahkan menyembah berhala. Walhasil Allah memberikan tangan kepada Nabi Muhammad Rasulullah SAW. Wahai Muhammad, aku sudah menurunkan jumlah nabi dan engkau yang terakhir. Total nabi itu ada berapa? 124.000. Bayangkeun mah. 124.000, Rasul itu 313. Yang ditulis di Quran yang wajib kita imani 25 saja. Nah, Nabi kaget ketika itu. 124.000. Hasilnya kieu ya Allah. Kunaon? Mereka sudah diturunkan Rasul. Mereka diberikan petunjuk, diberi hidayah, diberi hadiah, ngan teu diparake. Akhirnya manusia tersesat. Nauzubillahi min. Siga zaman urang ayeuna persis pisan. Qur'ana aya, masjid loba, ustad loba, ilmu terbentang ilmu naon. Tapi lamun teu dipake, akhirnya manusia dalam ketersesatan. Seperti kita lihat hari ini, bumi Allah, dunia ini digemparkan oleh satu makhluk yang namanya si corona. Ngan 2 bulan langsung viral eta si corona. 2 bulan, 22 Desember muncul, Januari mulai terasa dampaknya di Wuhan, lalu Februari muncul di media terus. Akhirnya puncak di alam dunia, eueuh nu teu apal jeung si corona. Eueuh nu teu apal. Bahkan tidak jarang hampir kebanyakan manusia ketakutan. Padahal karek 2 bulan. Allah yang mencipta, Allah yang mematikan, Allah yang menerbitkan matahari dari timur, tenggelam di barat setiap hari konsisten. Sudah jutaan tahun tapi teu viral. Jelema teh sieun. Kelo teh. Padahal si corona teh katingali. Mun kitu puguh bentukna siga monster zaman Ultraman tah jelas badag. Teka tempo gitu. Bahkan banyak di antara saudara kita masih berkata, Pak Ustadz, ari Allah teh aya henteu? Astagfirullah. Ari ku si corona langsung percaya. Padahal ngomongkeun paeh, jelema unggal usik, unggal saat di nu paeh di mana-mana. Bener teh? Nu lahir di mana-mana. Tapi anger ku Allah teu ngaruh. Bahkan itu menggambarkan bahwa cara berpikir orang hari ini sudah tidak lurus. Berarti jalan yang ditempuhnya bengkok. Nauzubillahi min. Sampai kamari radio ILC tuh, ILC di TV One.
Aya hiji awewe manehna gawe di Wuhan di Cina. Beunang ku corona. Tah, diisolasi di Pulau Natuna. Cager 14 poe. Langsung balik ka Solo. Begitu balik ka Solo, komplekna ngungsi kabeh. Kunaon? Sieun teh Pak, sieun paeh. Sampai si ibu eta karunya nya ceurik di TV tah. Tolong Bung Karni sampaikan ke rakyat Indonesia, saya ini kok kayak monster. Ketika saya pulang ke kompleks saya, tempat tinggal saya, tukang sayur mau ngasup, ojol mau ngajemput, pokoknya mah kabeh ketakutan. Pindah ke Depok, lagi-lagi di tempat Depok ngungsi kabeh. Da sieun paeh. Itu mendandakan tauhidnya rapuh, padahal yang mematikan siapa? Allah. Melalui petugasnya siapa? Israel. Kira-kira cek ente malaikat Israel balangah moal, iseng moal, heureuy moal, keur ngalewat ka dieu Israel, barudak kaing cakal cabutan kabeh moal. Lamun can waktuna, lamun Allah teu nitah moal heureuy eta Israel nya, kecuali mun idinya malaikatna pasti heubah heureuy, cabut asupkeun deui, cabut asupkeun deui gitu. Itu Allahumma shalli wa sallim wa barik. Nah, ini gambaran. Maka kalau kita kembalikan kepada Al-Qur'an ya bejakeun dia ka barudak ya. Kepada saudara, teman. Kalau kita berkata kembalikan kepada Al-Qur'an dan Sunnah, semangat tidak? Sepakat tak? Inna fis samawati wal ardi la ayatillahi liqaumin yu'minun. Surah Al-Jathiyah ayat 3. Apapun yang terjadi di langit dan bumi itu adalah tanda-tanda kuasa Allah, pelajaran bagi orang yang beriman. Sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahul haq. Kami akan perlihatkan segala penjuru dunia, bahkan ke dalam dirimu, bahwa Al-Quran itu adalah benar, supaya manusia kembali ke jalan yang lurus, tapi malah kebanyakan tersesat. Nah, kalau melihat Al-Quran, corona itu adalah setan. Naon cenah? Setan. Tapi sulit diterima oleh orang sekarang karena setan dina sirahna jurig, kunti, genderuwo, dedemit, tuyul. Padahal setan itu gak seperti itu. Di mana dasarnya? Lihat surah Al-Anbiya ayat 83, lihat surah Shad ayat 41. Dulu ada seorang nabi Allah yang mulia, Ayub alaihissalam, terkena virus sampai sakitnya parah, hingga akhirnya istrinya ketakutan, langsung sebagian gugat cerai dan meninggalkan. Anaknya kabur, bahkan Nabi Ayub diungsikeun ku eta kampung saking kusieun eta penyakit tepa. Nabi Ayub alaihissalam berdoa kepada Allah, inni masaniyad dharra wa anta arhamur rahimin. Wahai Allah, aku disentuh mudarat, dan sungguh engkau adalah sebaik-baik maha penyayang. Pernah ada yang mudarat? Pernah? Nu apa mudarat naon? 1 juta, bro, 1 juta ya. 3, 2, 1 lewat lebar Muhammad 1 juta. Apa? Mudarat itu apa kan? Sieun naon? 1 sieun, 1 2 sedih, 2 3 nyeri, 3 apa kan ya? Lamun orang tertimpa sedih, takut, sakit, itulah mudarat. Naon cenah? Dan mudarat itu datang di setan. Ini masaniya syaitan binusbi wa azab. Wahai Allah, aku disentuh setan sehingga aku sakit, dan istriku takut, bahkan masyarakat takut dengan bencana dan malapetaka. Walhasil ketika manusia hari ini ditimpa oleh corona,
kating hali pisan. Jelema ditimpa mudarat, berarti tergoda setan. Maka setan ku Allah diciptakan di nuseuna. Kunaon sabab? Sebab materi kalau terkena api dia akan menjadi api. Awi seunean hurung moal. Hurung. Naon deui? Imah hurungkeun hurung moal. Artinya yang akan terdampak oleh mudarat adalah orang-orang yang cinta dunia, dan itulah yang digambarkan Al-Quran, bal tu'sirunal hayatad dunya, namun mereka lebih memilih dunia, cinta dunia dan takut mati. Itu adalah penyakit wahan. Maka corona aya di kota Wuhan, dan ini gambaran manusia kebanyakan menyimpang dari petunjuk. Benar kata Al-Quran, wa aksaruhum fasikun, kebanyakan manusia fasik. Wa aksaruhum kafirun, kebanyakan manusia kafir. Wa aksaruhum musrikun, kebanyakan manusia musyrik. Bahkan kebanyakan manusia tidak percaya kepada Allah dan hari kemudian. Mudah-mudahan orang mah di jalan yang lurus, amin. Nah, supaya lurus kumaha ya? Luruskan dulu yang paling penting naon? Cara berpikir. Naon cenah? Ruhna dina diri jelema teh akal. Akal itulah yang membuat manusia bisa lebih mulia dari malaikat, seperti para nabi dan rasul. Mula Caida. Contoh. Ketika manusia tidak mau mendayagunakan akalnya, maka dia tidak akan bertemu dengan jalan yang lurus. Sehingga Al-Quran sering berkata, innama yatazakkaru ulul albab, sesungguhnya hanya orang-orang yang berfikir yang akan dapat meraih pelajaran dari Al-Quran. Kita ambil contoh. Urang asalna aya eueuh, asalna eueuh jadi aya. Si corona asalna aya eueuh, ayeuna jadi aya. Berarti aya nu ngayakeun. Ya. Allah berfirman dalam surah Al-Insan ayat 1 sampai 3. Hal ata 'alal insani hinum minad dahri lam yakun say'am mazkura. Bukankah telah datang kepada manusia lewat satu waktu yang relatif pendek? Umur orang karek sabaraha? Paling di dia aya 40 tahun aya. Mun aya 40 tahun pangkolotna berarti. Aya teh dia. Orang umur paling karek ya 20, 25 nya, 30 paling ge. Can lila umur alam dunia geus jutaan tahun ngan saeutik. Dari waktu yang singkat kita melihat ada yang lahir, ada yang mati, betul? Ada yang baru lahir, mati di masa bayi, mati di masa anak-anak, mati di masa remaja, mati di masa dewasa, mati, dan kita masih dianugerahkan hidup oleh Allah. Mudah-mudahan umurnya panjang yang berkah. Minadahri, dari masa yang panjang sebelum kita lahir, dunia geus kolot. Sebut saja Masehi, saya lahir tahun 1880. Ayeuna 2018 karek 38 tahun. Lila nama ngajomlo. Jomlo 30 tahun, rumah tangga karek 8 tahun. Maka rucan nikah buru-buru, nikah hirup di dunia ngan sakedeung. Lila nama ngajomlo. Jomlo fisabilillah tapi ya. Lamun saya umur setengah jomlo setengah hirup berarti kudu 62. Itu. Yang pada masa itu kita belum dapat disebut, berarti orang teh asalnya eueuh. Sebutan itu adalah anugerah dari Allah. Anda punya sebutan sekarang ini AA, Teteh, naon deui, Akang, Emang, naon deui, Uwa, naon deui, hah?
Ya, saya saya ayeuna gue sebutan loba, ayah, bapak, emang, uwa, om, nyebut AA, Pak Ustad, anak, minantu, adik ipar, kakak ipar, loba sebutan lewat berkeluarga. Itu adalah anugerah dari Allah. Asal lama orang jangankan nama, tidak ada berarti tidak ada nama. Artinya Allah mengajak kita berpikir. Jadi sok berdak urang berenung. Asalna urang teu eueuh. Terus lamun memang urang asalna eueuh, saha nu ngayakeun? Diteruskeun. Inna khalaqnal insana min amsyaj. Sesungguhnya kami telah menciptakan manusia yang dianugerahkan akal agar berpikir dari setetes air mani. Setetes, lain sabotol, setetes. Coba lihat tangan Anda. Awak kurang teh itu dino embrio, dino sperma, dino air mani. Cek orang balena mah dina buceng gitu. Dina cai popodot. Tapi hasilnya alhamdulillah subhanallah kalarasep kabeh. Garagah. Bisa ngomong, bisa ngadenge, bisa ningali, bisa berbuat, bisa berkreatif, bisa nyembah Allah dan segala hal yang dapat dikerjakan oleh manusia. Padahal bahannya hanya setetes air popodot. Jadi kaheman. Ngesok dipiceunan kumaranehnya. Cai kawani. Omatnya tong miceunan nu kitu lebar. Bisi pi ustadeun. Bisi pi ulamaeun. Dina setetes air hasilnya luar biasa. Bisa nyieun masjid, bisa nyieun jalan, bisa nyieun mobil, bisa nyieun pesawat. Padahal dari air yang setetes. Tapi kade nabtalihi faja'alnahu sami'an basira. Dan kami akan mengujinya sehingga kami berikan pendengaran dan penglihatan. Wa inna hadainahu sabila imma syakiron wa imma kafura. Dan kami tunjukkan jalan yang lurus agar mereka menjadi makhluk yang sesuai dengan rencana Allah. Tapi naon cenah? Hanya sedikit yang bersyukur, kebanyakan kafir. Nauzubillahi min dzalik. Kebanyakan embung dituntun, kebanyakan embung ditunjukkan, kebanyakan nyanyawanan, akhirnya tersesat dengan kehidupan dunia. Contoh, kita kalau tidak berpegang petunjuk, moal pernah aya ruang di naksirah orang, moal pernah aya ruang di kepala kita untuk berpikir Islam. Tidak ada ruang di kepala kita kalau tidak belajar untuk berpikir, berbicara tentang agama, bicara negara. Sibuk orang hari ini mengurus diri dan keluarganya. Tidak ada ruang di kepalanya. Bagaimana Islam? Bagaimana agama Islam? Bagaimana Rasulullah? Bagaimana di ini Indonesia? Kalau saya tidak bangkit, saya tidak berjuang, kalau saya tidak mau berdakwah, kalau saya tidak hijrah, apa yang akan terjadi? Hampir kebanyakan sibuk dengan urusan perut dan di bawah perut. Naon cenah? Perut dan di bawah gawe kerengesian beteng sebeuh ayeuna hadapeun beteng cos kitu jeung kitu. Akhirnya ulaika kal an'ami balhum adal. Mereka seperti binatang ternak. Nauzubillahi min. Am tahsabu anna aksaruhum yasma'una aw yaqilun.
inhum illa kal an'ami bal hum adallu sabila. Apakah kamu menduga kebanyakan orang mau mendengarkan petunjuk Allah, mau berpikir mengapa Allah menghidupkannya? Kebanyakan mereka tidak mau mendengar, tidak berpikir, bahkan mereka seperti binatang ternak, bahkan tersesat jalannya. Nauzubillahimin. Maka siap berjuang, siap? Takbir. Dakwah mah kudu ngejos atuh ya. Siap, siap? Oke. Lanjutkan. Nah, sekarang saya mau tanya. Ari HP ieu benda hirup benda paeh? Hirup paeh? Gerak atau cicing? Kumaha supaya gerak? Ya gerak. Karena pakai daya dorong. Jeung aya nu dorong. Saha? Saya. Ya. Ye. Ari eta ereking aslina cicing atau maju? Eta geuning maju? Ada daya. Naon? Mesin dan bahan bakar jeung aya nu ngendalikeun, supir pengendara. Mungkin teu eta motor eueuh supiran? Wah, mungkin. Tah ereking ngadenge? Eta ulun tumpakna teh. Wah, anu lewat teh. Moal mungkin. Pasti aya nu ngendalikeun, betul? Aya nu gede, pesawat, cicing atau gerak? Nah, ibar geuning? Gerak. Ada daya yang menggerakkan itu mesin dan bahan bakar, dan ada pilot pengendali. Sarua mang, urang ge asli nama paeh. Cek saha? Coba kita buktikan. Al-Quran menjelaskan dalam surah Al-Baqarah ayat 28. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwata fa ahyakum. Bagaimana kamu tidak percaya kepada Allah, sebetulnya kamu itu mati. Urang teh paeh. Allah yang memberikan daya kepada kita. Maka kita diajarkan oleh Nabi, la haula wala quwwata illa billah. Dan ada yang mengendalikan. Saha? Allah. Naon buktina? Nu ngatur hayang kiih saha? Nu ngatur lapar saha? Nu ngatur hayang modal saha? Nu ngatur tunu saha? Nu ngatur tinggi badan saha? Semuanya Allah. Kita mah hanya menjalankan saja, betul? Maka cek Allah dan cenah ayah sabu alam yarahu ahad. Apakah kamu tidak menduga, tidak merasa di atasmu ada yang mengendalikan? Kita tidak punya hidup, tidak bisa hidup semau kita. Naon buktina? Ketika membuat cita-cita teu bisa isukan. Benar? Kadang aya nu dipikah hayang teh beunang, kadang teu beunang. Lolobana mah teu beunang justru. Karena ada yang mengendalikan. Nah, si hidup ini yang Allah anugerahkan kita disebut khalifah. Disebut naon? Khalifah teh naon? Wakil Allah gancang nama. Kunaon jelema bet hirup? Dibere nyawa. Dibere naon? Ari nyawa teh kabagi dua. Ya, apakeun ya? Ieu rumus hirup ya. Ya, kenapa orang tersesat? Apa rumusnya? Lamun jelema cokot nyawa hirup paeh. Paeh pasti. Nyawa itu terbagi dua. Terbagi seberapa hiji? Hiji ruh. Hiji naon? Dua jiwa. Dua naon? Nah, ruh ku Allah, jiwa nu Allah. Ngan urang dibere kebebasan keur ngurus. Rek disucikeun empek, rek dikotoran empek, rek diruksak empek, rek dibangun empek. Tapi ke awal akhir harus bertanggung jawab, karena jiwa ini bukan punya kita, dia ada di kita sebagai amanat. Ya, contoh ya.
Allah mengatakan dalam surah Az-Zumar ayat 42, dialah Allah yang menggenggam jiwa orang-orang tatkala tidur, dan Allah lah yang menggenggam jiwa tatkala sesudah matinya. Sok sare tara? Sok sare tara? Pernah napa nu sare? Nu sare napas teu? Napas teu nu sare? Nafas. Nu sare panas teu? Naon buktina? Esang. Redang. Nu sare usik teu? Nu sare tumbuh teu? Tumbuh. Eta ruh. Ruh itu wilayah Allah. Panas Allah nu ngatur, napas Allah nu ngatur. Naon deui? Gerak tumbuh Allah nu ngatur. Termasuk yang namanya gerak tumbuh panas nafas. Opat ieu aspek ruh. Lamun urang hayang menguasai napas, pek pasti riweuh. Sok napas atur ku ente. Hayang seberarti sekali. Bisa teu? 2 detik istiqomah. Hiji dua. Mau bisa mikir? Maka ku Allah diatur. Tah eta nu tumpakan teh. Motor jurig berarti. Ya. Jadi ruh kusaha? Allah, tinggal lu sare napas, gerak, panas, usik, itu ku Allah. Urang mah ngurus jiwa. Ngurus naon? Jiwa teh naon wae? Pendengaran, hiji. 2 penglihatan, 2 3 akal, 4 hati, 4 ngurus eta unggul berarti bisa. Jadi manusia itu hanya menggunakan pendengaran, penglihatan, hati, dan akal. Itulah wilayah kerja jiwa, dan itu diserahkan Allah kepada kita. Tah dibere jiwa, rek di kotoran, pek, rek dibersihkan, sok, rek dipakai iman, sek, rek dipakai kafir, sok, rek nempok anu alus-alus, silakan. Maksiat, pek, ngan harus bertanggung jawab. Nah, hari ini mengapa manusia hampir kebanyakan akhlaknya bejat, moralnya miris, sampai fakta kita sering terlihat di TV, bahkan mungkin dekat rumah kita, hal-hal yang tidak pernah terjadi pada zaman Nabi manapun. Naon? Suami bunuh istri, istri bunuh suami, orang tua bunuh anak, anak bunuh orang tua, ayah perkosa anak, anak perkosa ibu. Baheula mah Allah. Ayeuna terjadi di berbagai tempat, menggambarkan manusia hari ini jahiliyah. Nauzubillahi min. Bahkan ayah LGBT segala rupa anu mah. Nah, ini gambaran teman-teman. Kenapa kok bisa begitu? Ketika manusia tidak bisa mengendalikan penglihatan dan pendengaran, maka hatinya menjadi kotor. Ketika hatinya kotor, akhirnya telinganya tidak akan kuat, tidak akan nikmat diperdengarkan kepada hal-hal yang baik. Seperti pada masa itu, Nabi kaget luar biasa ningali orang musyrikin Mekah, diajak salamet, embung, diajak bahagia, embung. Naon cek Allah? Kalla barrona ala qulubihim ma kanu yaksibun. Wahai Muhammad, sekali-kali kamu jangan kaget. Mengapa mereka diseru tidak mendengar, diberikan contoh tidak mengikuti? Sebab apa yang mereka kerjakan, apa yang mereka lihat, apa yang mereka dengar telah membuat hatinya kotor dan hatinya terkunci. Nauzubillahi min. Kunaon ayeuna budak leutik kene geus ebel. Matana loba maksiat. Saya yakin di sini geus nempo gemar-gemar pornonya. Begitu. Ulah kade eta bahaya. Tong lolojo loba lojo TikTok. Aslina eta maehkeun akal ngotoran hate. Tong aneh.
Banyak kok teman-teman tanya kunaonnya saya bet kenor ayeuna. Baheula ngejos. Kenapa saya balik lagi ke dunia jahiliyah? Padahal dulu saya pernah rajin. Kunaon? Saya tanya, kamu jaga apa enggak pendengaran? Kamu jaga apa penglihatan? Lamun teu kajaga eta ngagebros. Jadi nu katempo, nu katingali bakal ngaruh kana hati jeung kana otak. Kalau tidak dibenteng dengan Al-Quran, maka banyak orang hatinya sakit. Namun cek Allah, fi qulubihim maradh, di dalam hati mereka banyak penyakit. Contoh ya barudak. Saya boga baturan ya, boga baturan. Baturan saya meuli imah di daerah Cinunuk. Saya heureuy hayang ngabuktikeun jelema lamun ku sora informasi ngaruh eta. Urang nanya, "Ieu imah dibeli ku ente?" "Oh, sabaraha?" "Sekian." "Murahnya?" "Lumayan, Mang." Urang mah ngabejaan we nya, imah ngabejaan ngobrol we, imah ngobrol. Nya percaya teu kajeun cenah. Naon? Di imah ieu 10 tahun ka tukang aya awewe digorok. Wah. Can 3 tahun aya awewe diperkosa, dipaehan. Nu gantung diri deui di dieu teh. Oh kitu, paengan murah. Wah, nya assalamualaikum. Peuting-peuting nelpon. Lur, bisa ka dieu teu? Naon? Cik euy, pangusirkeun jurig. Paengan urang asa muriga puluk-puluk wae geuningan imah ieu teh keung loba jurigan. Aing seuseurean. Naon? Aing mah da heureuy cing teh. Serius Mang, asli. Urang jadi sieun. Naon tandana eta jelema hatena kirup. Ari dibere nyaho jurig langsung ngaruh. Di bejaan Allah teu ngaruh. Allah bersamamu teu ngaruh. Allah melihat kita teu ngaruh. Allah dekat dengan kita teu ngaruh. Allah menggenggam jiwa kita teu ngaruh. Artinya berarti alat untuk menggapai indera kepada kebenaran Allahnya rusak. Nauzubillahi min zalik. Akibat karena kita sadari kita hidup di negara yang bukan Islam, akhirnya masyarakatnya pun tidak Islami. Bahkan banyak keluarga kita pun belum Islami. Akhirnya muncullah pribadi-pribadi yang tidak Islami. Begitu diajak ke Islam, kumaha jawabna? Da urang mah lain negara Islam, urang mah da lain tempat Islam. Betul, tapi kita bisa mengamalkan Islam. Akhirnya banyak jiwa-jiwa manusia hari ini terkotori oleh bisikan setan, akhirnya sulit dibawa ke jalan yang lurus. Nauzubillahi min. Diajak ngaji ese, diajak sholat ese, tapi mun diajak maksiat, wah, udunan pang badagna. Bener tak? Mabok pasti minimal gocap, prak, bangga deh, aing cepeda. Tapi begitu dibawa kana kehalusan, waduh, goceng ese. Naon sebab? Artinya kita mesti sadari bahwa manusia itu harus belajar, harus berilmu. Kalau manusia sudah meninggalkan ilmu, maka yang tersisa sifat binatangnya. Nauzubillahi min zalik. Ya teman-teman, ya mudah-mudahan kita semua selalu dalam bimbingan Allah Subhanahu wa taala. Nah, jalan yang lurus itu ya kieu ye. Kan ieu kabeh tukang motoran. Make motor misalkan ya cc-na sedang we 250. Pakai motor cc-na 250. Jalanna mulus. Geus pamulus bolongan ya. Terus tujuan orang jauh keneh. Bensin full tank, awak jag-jag, kumaha geundah? Gaspol atau launan? Gaspol, bret. Moal gejelegan. Nah, sarua urang geus jelas ieu teh kebaikan. Kita bertemu di tempat yang baik dengan orang-orang Islam Allah baik, ajakannya baik. Setelah kita lihat, kita dengar ajakannya sarua teh jeung tujuan urang sorga. Sarua teh. Ketika itu terjadi harusnya gaspol. Berarti ia jalan yang harus saya tempuh.
Tapi seringkali setan menggoda kita, geus jelas pisorgaeun diajak mengkol. Lamun geus mengkol bahaya, maka urang kudu apa rumus ya. Ya, kumaha rumusna apalkeun ya. Urang makhluk anu ku Allah dileuwihkeun. Contoh ya. Ieu tetangkalan. Ieu binatang. Ieu naon ieu? Kopi. Ieu jelema, tilu ieu. Tumbuhan, hewan, manusia. Naon ieu? Sarua ieu asalna eueuh? Asalna ieu eueuh percaya teu? Tangkal ieu asalna eueuh. Tangkal itu asalna eueuh. Semua pohon bun di alam dunia ini tadinya tidak ada, menjadi ada. Hewan sarua asalna eueuh asa jadi aya, termasuk jelema. Cuma non bedana ketika Allah menciptakan tumbuhan, hei, aku ciptakan kamu jadi pohon duren, pohon nangka, pohon jambu dan seterusnya. Tumbuhlah, kun fayakun. Jadi sesuai dengan maunya Allah, tingginya, buahnya, ukurannya, rasanya dan seterusnya, seizin Allah. Eta tangkalan. Dinaon ieu binatang. Wahai makhlukku, aku ciptakan kamu jadi domba, hayam, sapi, onta, sirum, hileud, corona termasuk. Tah, hiduplah kamu, kun fayakun. Dia hidup sebagaimana maunya Allah. Parabna jukut domba teu bisa kreatif karena liwat teu ngadaikeun. Parabna geus diatur ku Allah, teu bisa kreatif. Sakali ditetapkeun jukut terus, teu bisa kanu lain. Beda dengan jelema ya. Ini kita harus paham rumus kita. Manusia, hei, aku ciptakan kamu jadi manusia. Namanya Mang Dedi, Mang El, Mang Rapli, Sinyo dan seterusnya. Hiduplah kamu dan sadarlah. Tah, ieu lagi teh ieu. Naon cenah? Sadarlah. Maka diberi akal. Silakan kau berjalan dan aku mengikuti jalanmu. Kitu. Lempang anjeun kuring nuturkeun maneh. Rek alus rek goreng di ACC. Dia adalah Ar-Rahman. Mun penting ieu urang hayang jina bisa teu? Bisa, tempatannya ho. Langganan boga. Bahkan ke promo. Bisa. Dianter ku Allah mah dianter. Hayang jina pek. Tah duitna, tah awena jing. Ngan maneh kudu tanggung jawab. Hayang lempang, silakan. Ya Allah, aku ingin hijrah, aku ingin saleh, silakan. Aku mengikutimu. Ini yang seringkali manusia tidak tahu. Maka Quran, wa aksaruhum la ya'lamun. Kebanyakan manusia tidak tahu. Urang teh wakil Mang El, Allah ketua. Naon hayang El, laporkeun ke Allah di ACC. Asal bener. Ya Allah, saya ingin teman-teman GBR hijrah ya Allah. Aku butuh kekuatan, aku butuh keistiqomahan, aku butuh iman, aku butuh harta, aku butuh teman, aku butuh. Silakan ACC jalan. Terpercaya cobaan. Dulu dunia dalam kesesatan, Nabi bercita-cita Islam harus sampai ke seluruh penjuru dunia. Tapi tinggal enak urangan ya. Hidup kita tidak akan lama. Kalau kita punya Allah tadi pakai lebar, berudak lebar. Pakai lebar. Ya. Contoh. Allah berfirman dalam surah Ali Imran ayat 26. Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka man tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha biyadikal khair innaka ala kulli syai'in qadir. Katakanlah kepada dirimu,
yang sering ragu, katakanlah kepada dirimu yang sering kendor, yang sering lemah, yang sering tidak percaya, dialah Allah pemilik kekuasaan. Kekuasaan itu usaha. Allah anugerahkan kekuasaan itu kepada siapa yang Allah kehendaki. Sekarang saya tanya, buka mata kalian. Bentak. Denge. Saha nu kuasa ayeuna? Jelema. Aya penguasa, presiden, tandai, menteri, polisi, tentara, dan seterusnya lah. Yang punya kuasa itu adalah anugerah dari Allah. Dia cabut kuasa dari siapa yang dia kehendaki. Pernah melihat ada orang berkuasa terjerat narkoba, asup penjara? Pernah? Kusata ku Allah. Dan Allah muliakan siapa yang dia kehendaki. Siapa yang menurut Anda hari ini mulia? Saha? Jelema dimuliakan ku Allah. Saya tanya, di GBR selalu dimuliakan? Aya teu? Pasti aya. Sebut saja nu gampang. Mun belakang-belakang Ustad Abdul Somad, Ustad Adi Hidayat, eta dimuliakan ku Allah. Tapi ada pula yang dihinakan ku Allah. Tak ayeuna urang ye. Setelah tahu hina ku Allah, mulia ku Allah, hayang mulia hayang hina. Hayang kuat, hayang lemah. Apa kudu kumaha? Gerak. Maju terus, pantang mundur. Apapun yang terjadi, semuanya akan berubah. Tadinya Al-Quran diturunkan ke saha? Rasulullah SAW. Saurang. Lama-lama 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1000, 2000, 3000, 4000, 5000, terus hingga ratusan juta orang. Ayeuna bagian urang, Rasul sudah tidak ada. Kini giliran kita. Rek dikumakeun nih hirup ayeuna. Rek diperjuangkeun Islam atau moal? Terserah. Allah mah bebas. Lamun orang mikir hirup ngan sagedeung, berjuang paeh teu berjuang paeh, mendingan naon? Mending berjuang sarua paeh. Dakwah paeh teu dakwah paeh. Ngaji paeh teu ngaji paeh. Itu manfaatkan hirup moal lila. Maka dari itu kita pahami rumusnya, kita jalan dulu, Allah ikuti terus dengan keyakinan yang sempurna. Maka pelajari ilmu tauhid dengan mantap supaya tidak goyah oleh selain Allah. Kalau kita masih sedih oleh manusia, masih takut oleh manusia, masih sakit oleh manusia, berarti hidup orang can nyambung jeung Allah. Nah, teman-teman dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Ya, paham? Ya, semoga ada manfaatnya. Ke jam 10 lebih separapat ya, geuning. Intinya jalannya itu sudah jelas terbentang, tinggal orangnya daek atau mung. Perkara yang mudah akan jadi sulit lamun orangna embung. Ku embung mah beres urusan. Wali pigawe berarti. Nah, maka supaya kemauan kita, giroh kita terpelihara dengan baik, maka berjamaahlah, berkelompoklah, supaya orang leles katulungan kudu jag-jag, orang horeang katulungan kudu rajin. Berkumpullah, bekerja samalah, wa ta'awanu 'alal birri wa taqwa wala ta'awanu 'alal ismi wal udwan. Tolong menolonglah dengan kebaikan dan takwa, dan jangan tolong menolong dengan dosa dan kerusakan. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Wallahu a'lam bishawab. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.